En el mundo existen 10 nombres malditos cuyo significado otorga a sus portadores una terrible maldición. Si llevas uno de estos nombres, eres desafortunado. Y si no, pero conoces a alguien que sí, entonces debes ver este video. Se dice que quienes son llamados así pueden estar cargando una maldición sin siquiera saberlo. Son 10 nombres cuyo significado espiritual y oculto imponen maldición, mala suerte y desgracia. ¿Estás en la lista? Yo soy el documentalista y esto es los 10 nombres más malditos del mundo. Número 1. Claudio o Claudia. Surge del latín Claudius, un gentilicio ligado a la gens Claudia de la Roma republicana. Este linaje patricio impone el nombre en senadores y cónsules, aunque su raíz revelaba una desgracia oculta. La raíz Claudus significa cojo. Esto, en lugar de fortalecer al portador, suena como un estancamiento, confiere tropiezos. Quienes llevan este nombre, según antiguos grimorios, arrastran cadenas invisibles que entorpecen sus pasos, tanto físicos como espirituales. En la Roma antigua, decir Claudius era exponer una debilidad, el defecto de andar. Esa sombra persistió en la Europa medieval, donde se atribuían desgracias menores a los Claudi, desde caídas inexplicables hasta tropiezos sociales. En la cultura popular argentina e italiana, su popularidad contrasta con ese eco de flaqueza. El nombre maldito se abre paso en estadios y calles, recordando que la fama puede nacer de una herida ancestral. Entre los históricos, el emperador Claudio, cuya torpeza política y personal alimentó intrigas palaciegas, encarnan la maldición original. La forma femenina, Claudia, hereda la misma rémora, éxitos empañados por tropiezos. Diminutivos como Clau o Claudi suavizan el golpe, pero no borran la sombra que acompaña este nombre, cojo en cada paso. Número 2. Cecilia. Deriva del latín Caecilia, forma femenina de Caecilius, perteneciente a la gens Cecilia de la antigua Roma. A primera vista, un hombre refinado que resonaba en salones y templos, pero cuyo significado es terrible. Cecilia significa pequeña ciega. Y no es mera metáfora. En el plano esotérico, Cecilia arrastra una venda espiritual. Su vibración activa el arquetipo de la ceguera forzada, invitando a sus portadoras a tropezar con verdades enterradas. Quien adopta este nombre puede despertar en un laberinto de ignorancias autoimpuestas, donde lo esencial permanece oculto a simple vista. A lo largo de la historia, Cecilia fue venerada como patrona de la música, pero sus hijas clandestinas pagaban el precio. Errores graves en momentos decisivos. Hoy, en México y Estados Unidos, su popularidad choca con ese eco de desventura. Cada aplauso puede encubrir una nota disonante que precipita la caída. Santa Cecilia brilla en festivales, pero sus homónimas reales sufren tropiezos invisibles. Diminutivos como Ceci o Celia añaden cercanía, sin disipar la maldición latente. En cada Cecilia palpita la paradoja, melodía y sordera, luz que enceguece. Número 3. Dolores. Viene del español y el latín eclesiástico de Nuestra Señora de los Dolores, título mariano que evoca los 7 dolores de la Virgen. Adoptado en la devoción popular, creció en actos litúrgicos y registros bautismales, anclando el nombre a la idea misma del padecer. En el ámbito esotérico,
Dolores actúa como un eco de sufrimiento perpetuo. Su vibración despierta la resonancia en llagas internas, manteniendo al portador en un ciclo de pena latente. Quien lo lleve arrastra un saco invisible de pesares, incapaz de soltar la carga que el propio nombre impone. Desde épocas virreinales, llamar Dolores era invocar en la niña un destino de sacrificio y renuncia. En la tradición popular se tejían refranes sobre la niña de los dolores, que vivía fracasos amorosos y pérdidas constantes. Hoy, cada Dolores en la pantalla o en la calle arrastra esa sombra. Éxitos teñidos de ansiedad, alegrías perseguidas por dualidad y voces eternas de llanto contenido. Dolores del Río destacó en el cine, pero su estampa triunfal siempre estuvo salpicada de contratiempos y nostalgias. Loli o Lola suavizan el golpe, aunque llevan el mismo estigma de pena. En cada Dolores late el pulso de una herida. Bajo su apariencia devota habita un espíritu marcado por una tristeza profunda. Número 4. Marta. Proviene del arameo hebreo Marta, usado en el cercano Oriente bíblico. Con el tiempo llegó al latín y al español como Marta, manteniendo esa referencia directa a la señora de la aflicción o la amargada. En resumen, el significado de Marta es señora de la aflicción amargada. Marta vibra con la energía de la pena crónica. Su nombre atrae la densidad emocional de la tristeza ancestral, como un imán que fija el corazón en heridas no sanadas. Quien lo porta puede sentir un eco de melancolía perpetua, una carga que pesa más cuanto más se intenta escapar de ella. En la tradición bíblica, Marta de Betania experimentó primero el estremecimiento ante la muerte de su hermano y luego la frustración al servir sin descanso, modelando el arquetipo de la entrega dolorosa. En textos populares se habla de la angustia de Marta para describir desvelos inútiles y pérdidas que regresan en sueños. En el mundo hispano, cada Marta camina entre el deber y la nostalgia, donde los logros suelen saborearse con un matiz de amargura. La Marta del Evangelio, testigo de duelos íntimos, la escritora Marta Traba, cuyos éxitos se vieron ensombrecidos por exilios y conflictos, la cantante Marta Sánchez, cuya fama arrastró rupturas personales. Diminutivos como Marti o Mar suavizan el término, pero cargan la misma nota grave. En su forma masculina, Marto, la maldición conserva su pulso de dolor contenido. Número 5. Brenda. Proviene de raíces célticas y nórdicas, ligado a la palabra brend, espada, en antiguo irlandés y al vínculo con el cuervo en mitos escandinavos. Llegó a las Islas Británicas y desde allí a tiempos modernos. En su vibración, Brenda fusiona la energía cortante de la espada con la visión profética de un cuervo. Activa un pulso guerrero interno que puede dividir lealtades y atraer conflictos, mientras el tótem del cuervo presagia muerte y traición. En leyendas nórdicas, el cuervo acompaña a los dioses de la guerra y anuncia el festín de los caídos. La espada, por su parte, demanda honor y derrama sangre. Quien lleva este nombre se ve empujado a batallas personales, a menudo perdiendo enredos emocionales enredados en violencia sutil. Su popularidad en Estados Unidos y México contrasta con su sombra de presagio. Éxitos alcanzados entre disputas, victorias que dejan cicatrices. Brenda Lee impuso su voz en el rockabilly, pero enfrentó tensiones en la industria musical. Brenda Song saltó a la fama joven, sorteando contratos y rupturas públicas. El apócope Brend reduce la intemperie del nombre y Brenny suaviza su filo, aunque el eco de la espada y el cuervo
seguirán latiendo en cada pronunciación. Número 6. Blas. Proviene del latín blaesus, que designaba a quien hablaba con dificultad. En la antigua Roma marcaba al individuo con un defecto en la palabra, extendiéndose luego por la cristiandad medieval en registros sacramentales. En la clave esotérica, Blas porta la maldición de la voz fracturada. Su energía invade el plexo laríngeo, generando bloqueos y ecos nerviosos. A nivel ritual, se asocia con un silencio forzado, como si un sello invisible sellara su expresión auténtica. Quien lleva el nombre de Blas suele chocar con malentendidos y frustraciones verbales. En la Edad Media, se creía que este nombre atraía el yin de la tartamudez, provocando vacilaciones en discursos y plegarias. Hoy en día, las bromas sobre que no se te trabe la lengua persisten en bulos sociales. Nos recuerda la sombra de la incomunicación que arrastra este nombre. Blas de Leso, el almirante cojo y tuerto, demostró una paradoja: la fortaleza forjada en sus pérdidas físicas y verbales. Blas Infante, padre de la patria andaluza, salvó su voz histórica pese al estigma onomástico. Diminutivos como Blasi o Blasito intentan suavizar la mordaza interior, pero preservan la vibración de la palabra herida. Número 7. Leila o Laila. Leila hunde sus raíces en el hebreo y en el árabe. En la tradición hebrea antigua se interpreta como oscura en vanidad, mientras que en la cultura árabe alude a la noche que trae muerte. A través de caravanas y relatos beduinos, llegó a Occidente transformada en Laila, nombre de misterios nocturnos. En el plano esotérico, Leila o Laila actúa como una llave de portales sombríos. Su vibración evoca la vanidad que florece en penumbras y el destino que acecha al caer el sol. Quien lleve este nombre despierta ecos de pesadillas ancestrales, como si acariciara la línea entre el sueño y el ataúd. En leyendas árabes, Laila o Leila es música trágica de amantes malditos. En la psicomagia moderna se le asocia con la autodestrucción bajo el manto de la noche. Cada vez que alguien canta Laila en un acorde melancólico, resuena el presagio de pasiones que consumen y el lamento que sobrevive al amanecer. Laila Khaled, activista convertida en ícono rebelde, encarna el choque entre belleza y revuelta. En la canción de Clapton, Laila es símbolo de amor torturado. Variantes como Laila o Leila aportan matices locales, mientras apócopes como Ley suavizan la forma, pero aún así nunca disuelven su sombra de muerte al caer la noche. Número 8. Boris. Boris proviene de la raíz eslava boriti, que significa luchar. Consolidándose en antiguos principados de la Europa oriental, su fuerza sonora llevaba en sí la promesa de victoria y resistencia, un hombre entregado a quienes desafiaban invasores y alzaban estandartes en el fragor del combate. En el plano esotérico, Boris activa la llama guerrera interna, un fuego que no conoce tregua. Su vibración convoca duelos invisibles. Quien lo lleve puede cargar una tensión constante, atrayendo rivalidades y desencuentros como imanes de acero. Desde príncipes medievales hasta zares modernos, el nombre se asocia a crisis de poder y golpes de estado. Entre héroes y tiranos, cada Boris arrastra un eco de cambios violentos, batallas nacionales, escándalos políticos y combates personales que arden sin apagarse. Boris Godunov encarnó la ambición letal. Boris Becker impuso su puño en la cancha. Boris Karloff habitó el terror en cámara. Variantes como Boria o Borja acercan el nombre sin mitigar su filo.
En cada Boris palpita el pulso de la guerra interior. Número 9. Adrián o Adriana. Surge del latín Adrianus, de Adria, ciudad italiana cuyo nombre se asoció al mar oscuro que la rodea. Llegó al Imperio Romano como apellido gentilicio y con el tiempo se convirtió en nombre de bautismo, arraigado en Hispania y más allá. En la tradición esotérica, Adrián encarna a un viajero de las sombras. Quien lo lleva se acerca al umbral donde la luz flaquea. Su vibración conecta con el reino de la noche y la introspección profunda, atrayendo visiones veladas y dilemas internos que retan la claridad del alma. A lo largo de los siglos, Adrián fue patrón de navegantes que se enfrentaban a mares tempestuosos y de almas que indagaban lo prohibido. En la Edad Media se creía que poseía un don de necromancia suave, despertar ecos de ancestros con voces lejanas. Hoy, quienes llevan este nombre a menudo experimentan épocas de aislamiento creativo, éxitos teñidos de misterio y un imán hacia lo oculto. El emperador Adriano fundó fortificaciones fronterizas bajo cielos grises. Adriana de lectura incitó teorías de lo arcano. Actores y periodistas actuales confirman el eco nocturno de su designación. Diminutivos como Adri o Ana mantienen la sombra original, mientras Dria o Dri invocan la misma fuerza oscura con un matiz más íntimo. Finalmente, número 10. Calvin o Calvino. Proviene del latín calvus, que significa calvo o desprovisto de cabello. Adoptado como apellido en Europa medieval para señalar esa carencia física, con el tiempo dio el salto a nombre propio, especialmente en territorios anglosajones y en su forma italiana Calvino. En el plano esotérico, la calvicie evoca la pérdida del manto vital que protege la mente y el espíritu. Quien lleva el nombre Calvin o Calvino arrastra la vibración de la carencia. Un hueco energético que expone al portador a invasiones sutiles. Su eco interno cuenta la fragilidad de la carne y la urgencia de encontrar poder más allá del cuerpo físico. Desde la antigüedad, la ausencia de cabello se vinculó a la vejez prematura o a la maldición de los ascetas que renunciaban al mundo. Calvin, en la cultura anglosajona, sugiere un destino de vulnerabilidad ante juicios y críticas. Calvino, en la Italia renacentista, despertaba voces sobre fanatismo y austeridad, un reflejo de la disciplina extrema y la sobriedad que puede volverse opresión interna. John Calvin impuso su nombre como teólogo severo, asociando la calvicie a un rigor moral que demuele placeres. Italo Calvino, con su ficción laberíntica, exhibió la paradoja de un creador que explora la vastedad desde un cráneo descubierto. Diminutivos como cal o vino buscan restar el peso al vacío, pero no se disuelve la sombra de la carencia. En cada Calvin o en cada Calvino existe la urgencia de recobrar el poder perdido bajo la piel. Yo soy el documentalista y esto fue los 10 nombres más malditos del mundo.